Ne coupe pas mes cheveux, mère ne sera pas contente, et si tu les coupes, quelque chose de terrible arrivera. Je vais les couper quand même. La forêt t'a béni en te donnant ses enfants, mais cependant en aucun cas tu ne devrais couper leurs cheveux, sinon quelque chose de terrible se produira. Mes petits chéris, je vous aime, qu'est-ce que j'ai fait pour vous avoir dans ma vie? Vous êtes des trésors. Alors tu le choisis, il est pauvre. Il ne va pas pouvoir prendre soin de toi. Mais je ne vais pas accepter d'avoir un gendre pauvre sort de mon palais et ne revient jamais par ici. Ma fille, tu es si humble, tu as choisi ton homme malgré sa pauvreté. Tu es si gentil et magnifique, j'espère que tu vas avoir de beaux enfants avec ton mari. Merci, maman Binetta. Ça fait plus de 10 ans que je me suis mariée. Et je n'ai même pas eu d'enfants. Je suis désolée, mon chéri, pour les enfants. Ne t'inquiète pas, mon amour, nous aurons des enfants, on va prier pour ça. Toujours pas d'enfants, je suis maudite. Seigneur, pourquoi tu fais tomber ce malheur sur moi? Je ne vais pas passer ma vie avec une femme stérile pendant plus de 10 ans, et même pas un enfant dans la maison, je te quitte. Mon chéri, s'il te plaît, ne me quitte pas, sinon je n'aurai personne, ne m'abandonne pas. J'ai tout quitté pour toi. Je veux des enfants, une vraie famille, et je l'ai déjà trouvé dans le village voisin. Je savais que tu étais infidèle, mais j'ai tout supporté, car je t'aime. S'il te plaît, reste avec moi. C'est fini entre nous, lâche-moi! Il m'a quitté, je n'ai plus personne. Demain, je retourne dans mon royaume. Papa, Modou m'a quitté, il m'a laissé seul, je n'ai personne. Je m'en fiche, je t'avais prévenu, tu ne m'as pas écouté. Garde, faites-la sortir! Pauvre femme. Son mari l'a quittée car elle ne peut pas avoir d'enfant. Je n'ai plus personne, je crois que je vais aller ramasser du bois dans la forêt et le revendre pour survivre. Je suis fatiguée, mais je ne vais pas abandonner. Venez acheter du bois sec au meilleur prix. C'est pas beaucoup, mais ça me permettra de tenir pendant un certain temps. Mon Dieu rend ma vie plus facile, je suis fatiguée avec tout ce qui m'arrive, je veux avoir la paix et être heureuse. Je n'ai plus personne que je puisse appeler famille. Je voudrais un enfant. Accordez-moi une fois la joie de savoir ce que signifie être mère. Mais qu'est-ce qui se passe? Ma chère Koura, tes prières ont été entendues. Qui êtes-vous? Je m'appelle Maléora. Essuie tes larmes, Koura. Comment connaissez-vous mon nom? Je suis l'esprit et la gardienne de cette forêt. J'ai entendu tes pleurs pendant de nombreuses années. Je ne rêve pas, n'est-ce pas? Non, Koura, tu es bien éveillée. Ouvre tes bras. J'en ai demandé un et vous m'en donnez deux. Ils sont si beaux. Leurs noms sont Amara et Bella. Ils sont la réponse à tes prières. Mais comment? L'amour les a créés, tes larmes les ont donné forme. Koura, écoute-moi attentivement. Ce don s'accompagne d'une condition et d'une grande responsabilité. Je ferai tout ce qu'il faut. Tu ne devras jamais couper leurs cheveux pour aucune raison. Pourquoi? Leur vie et leur forme humaine résident dans leurs cheveux. Si jamais tu les coupes même par erreur, la forêt te les reprendra. Je le jure, je jure que je ne couperai jamais leurs cheveux. Lorsqu'elles auront 18 ans, quelque chose se produira. Qu'est-ce qui va se passer? Prépare-toi! Prépare-toi! Vous êtes mes enfants désormais, quoi qu'il arrive. 18 ans, c'est long, nous affronterons tout ensemble. Oh, mes chéris, nous y sommes presque. Regardez comme le soleil brille fort ici. Chérie, vous grandissez si vite. Bien, je vous adore, je suis heureuse de vous avoir dans ma vie. Je vais m'assurer que personne ne vous touche. J'adore ces motifs. Moi aussi, c'est amusant. Vous avez l'air de bien vous amuser, les filles. Oui. Mais pourquoi Koura protège ses jumelles comme si c'était des trésors? Oui, c'est étrange. Elle a ses raisons. Mais vous êtes belles, mes chéris, faites attention, n'abîmez pas vos cheveux. Oui, maman. Maléora m'avait prévenu, j'ai peur car elles grandissent si vite. Je suis malade, j'ai mal à la tête et je ne me sens pas bien aujourd'hui. Maman, tu as de la fièvre aujourd'hui. Je suis juste fatiguée, Amara chérie, mais demain je vais aller mieux. Maman, ne t'inquiète pas, je vais te guérir. Ma fille, c'est incroyable, tu m'as guérie, viens dans mes bras, je t'aime. Maman et moi, tu m'aimes? Bien sûr, ma chérie, je t'aime. Mes enfants sont spéciaux, c'est bien, mais j'ai peur que leur arrivera-t-il. Les jumelles, vous avez 3 amis ici. Oui, discutons-en, un câlin amical. C'est bien, mes filles. Presque plein. D'accord, je m'arrête. C'est si rafraîchissant. Le mien est prêt. Moi aussi. Maman, une violente tempête arrive aujourd'hui.
Elle va détruire beaucoup de choses. Oui, mes chéris, il faut prévenir les villageois. Nous devrions prévenir les villageois. Oui, comment vous avez fait pour savoir? Vous êtes incroyables. Est-ce qu'il va pleuvoir aujourd'hui, les jumelles? Oui, il pleuvra cet après-midi. Ne vous inquiétez pas, ce sera une bonne pluie. Ne vous inquiétez pas, madame, je vais le soigner. Je suis heureux, cette fille est bénie par Dieu. Amara peut guérir les malades. Amara, c'est toujours d'elle qu'on parle. Vous êtes guérie, madame? Oui, ma chérie, tu es un ange. Demain, il y aura de la pluie? Réfugiez-vous dans vos cases. Je ne suis pas comme Amara. Je ne vois que les malheurs à venir. C'est toujours elle qui a de la chance. Tirez bien sur les cordes, les filles. Oui, maman, je les tiens serrés. Moi aussi, je peux aider. Parfait, mes chéris. Maman, je vois un feu. Ce n'est rien, ma chérie. Tu ne sais rien faire. Tu ne nous as même pas prévenus. Même ta sœur fait mieux que toi. Ma sœur voit l'avenir et moi, je ne vois que les catastrophes. Je ne vais plus prévenir personne car ils m'accusent avec toute leur haine. Amara, tu es notre porte-bonheur. Merci beaucoup, mes chers amis. J'ai peur pour mes filles. Elles grandissent si vite et bientôt elles auront 18 ans. Bella est souvent en colère et elle est jalouse de sa sœur. Leurs amis sont toujours en train de les comparer l'une à l'autre. Mes chéris, faites attention. Je vois la jalousie de vos amis et la haine entrer dans leur cœur. Promettez-moi quelque chose. Ne laissez personne s'approcher de vos cheveux. Nous te le promettons, maman. Vous pensez que ces cheveux sont la source de tout? Ça doit être ça. Si ses cheveux disparaissent, peut-être qu'elle deviendra normale comme nous. Je sais ce que vous préparez. Ne vous inquiétez pas, je ne dirai rien. Au contraire, je vais vous aider. Qu'est-ce que tu veux dire, Bella? Qu'est-ce que tu veux dire? Son pouvoir vient de ses cheveux et je vais les couper. Mes chéris, demain c'est votre 18e anniversaire. Restez à l'intérieur, n'allez nulle part, ne suivez personne. Restez simplement dans la maison jusqu'à la fin de la journée. Je sens que quelque chose de mal va arriver. D'accord, maman. Je me sens pas bien aujourd'hui. J'ai une étrange sensation. Amara, est-ce qu'on peut aller se promener dans la forêt? Mais maman nous a demandé de rester à la maison. Nous serons de retour avant qu'elle ne rentre et puis elle ne va pas revenir si tôt. D'accord, mais on rentre vite. C'est magnifique ici, non? Oui, et les fleurs sont si jolies. Regarde cette grande feuille là-bas. Oh oui, on approche. Pourquoi as-tu des ciseaux? C'est à cause de toi que les villageois me méprisent. Si tu n'as plus de pouvoir, ils ne respecteront et ne loueront que moi. Je dois le faire, ma sœur. Non, arrête! Je coupe tes cheveux. Arrête, s'il te plaît, maman ne sera pas heureuse. Tais-toi, tes cheveux sont à moi. Mais chose de terrible arrivera. Lâche mes cheveux. Non, tu vas voir. Amara, réveille-toi. Amara, réveille-toi. Maman Koura, Bella a coupé les cheveux de Amara. Bella a coupé les cheveux d'Amara. Amara, mon enfant. Mon enfant, réveille-toi. Qu'as-tu fait? Je ne voulais pas que cela arrive. Je voulais seulement couper ses cheveux pour qu'elle cesse de recevoir tous les éloges et toute l'admiration. Cela est arrivé, je t'avais prévenu, Koura. Mon enfant, ne me quitte pas. S'il te plaît, fais quelque chose. Il n'y a qu'un seul moyen, un sacrifice, une vie pour une autre. Tu dois Je suis mourir prête, à sa prends-moi. place. Non, prends ma vie à la place de celle de ma mère. C'est ma faute, j'ai laissé la jalousie et la haine grandir dans mon cœur. C'est pour cela que j'ai fait tout cela. Alors prends-moi pas elle. Je sais que tout cela est lourd à porter, mais c'est moi qui dois partir. Promettez-moi une chose, vous devez vivre comme de vraies sœurs. Sans haine, sans jalousie, sans amertume, vous devez vivre en paix. Si vous me promettez cela... Je te le promets, maman. Maman, je n'avais plus senti la vie, je croyais que j'étais morte. Ne t'inquiète pas, mon enfant, tu vas bien maintenant. Ma chérie, pardonne-toi. Pardonne à ta sœur. Ma sœur, je t'en supplie, pardonne-moi. Je te jure, ça ne se reproduira jamais. Je te pardonne car c'était la dernière volonté de notre mère, c'est dommage qu'elle ait quitté ce monde si tôt. En raison du sacrifice de votre mère, vous allez perdre vos pouvoirs. Nous acceptons. Je suis si heureuse d'être ici avec vous, les jumelles. Moi aussi, c'est magique. Exactement, nos moments préférés. Pour toujours. Maman n'est plus là, mais c'est comme si elle était avec nous. Elle nous a appris la plus grande leçon de notre vie. La jalousie détruit des vins. Oui, c'est une leçon que nous n'oublierons jamais.